Latote, followed by Dutske. Diyan sa puwan. Ala! Ala! Gisugda na, ala! Ala! Ang kalingawa, bukagang kategory. Okay na ko na, Latote, followed by Dutske. Diyan sa puwan. Ala! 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 Naligid! Alay! Ala! Bangon, Ol! Bangon! Ala! Okay na ko na, Latote. Okay, Latote, katalbas na ko na. Dutske Muntonog si Kim. Pasikan spot. Okay, sila sa puwan. Pangapat. Dara, na pa yung last rider.